Vinaka, ni sa bula vinaka na wekada, ni sarasara tiko mai qo na VTFM Facebook Live. Ni bula vinaka tale ga na vakarorogoci keirau tiko mai qo. Ni bula. Ena VTFM 92.2 FM. Sa kidavaki kemuni tale ena yakavi nikua na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Ena veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Qo na levu ni batabata veitauvi tiko qo. O na raica tiko e vica ratou dau veiqaravi tiko vua na Dredre Ga Mo Cegu, sa tekivu mera yali. Qori. Era tarai ira tiko vakalevu na batabata. Ouch Mama dau dabe tiko i Senidogo. Io. E cava e tauvi Ouch? O Mika vata kei Ouch Mama, sa muri ko Ouch Mama. Ko na ivakamacala ni sa vola donumaki tu qo na vula i matumatua, dau lutu kina na bula vaka dau taleitaki tale kina na vakawa. O rau sa taura tu vakabibi na itukutuku ya. Rau sa sega tu ni lako ruarua mai qo. Mikaele vata kei Ouch Mama na pikini me lili vakalevu. Me draki batabata qo. Io. Qo na draki ni vadau lili kina vakalevu na pikini mai vale. Me lili mai liu ni vale liu se daku ni muri. Mata ni vale sara ga e liu, me qai tu vaqo na basi, io, sa da raica tu na pikini. Qori, qori kina Pikini House. O ni vinaka tiko ena yakavi vinaka nikua na veivanua eso, o ni sema voli mai kina ena yasana levu e 14. Ena noda vanua, ena colo, na noda veibaravi, na noda veikoro vakaviti, so na veivanua eso ni cakacaka. Era sa tekivu tu na yadra bogi. Right. Ena gauna qo sa kidavaki kemuni tiko yani ena Dredre Ga Mo Cegu. Vei kemuni na sa lesu tiko i vale. Io. Ni sa cava tiko na cakacaka ena dua na siga nikua, vodo tiko beka na basi. Vakadodonu sara i vale. Me sa vakadodonu ga mai. Mo sega, baleta eso ni vaqo, yaco tu e dua na veisureti loma ya. Qai saga tu me dua na nona iulubale i loma. Ei, awa, o ratou tata levu, o ratou qiri mai qo. Me keitou lai cakava dua na soqo. Kakua ni dau vakamatautaki iko na lasu. E? O sa qai qiri ena nomudou na, o sa tu i vei qori? Au tu sara tu ga qo na soqo. Awa, vosa ira, vosa ira, o tata levu e vosa tu qo, keitou sara ni vosa. Kila, me caka tu vei eso na kena iulubale, o kila vinaka. Dua tu qo, dua cakava. Vakanuinui vinaka tale ena sala levu e 14. Au na vakabula tale tiko ga ena yakavi nikua vua e dua na tamaqu. Io. Vakarorogo sara tiko mai na koro. Sa dei. Bula vinaka tata Lea. Keitou a tu mai na koro na siga Vakarauwai, lai dua tu ga na soqo lailai keirau sota. A tukuna o koya, qai nanuma tiko na Dredre Ga Mo Cegu, mo vakabula tiko mai vei au. Bula vinaka tamaqu Talea. Mai Nabua, Waikete, Nakelo, Tailevu. Au na vakabula tale tu ga yani vua na dua na turaga ni OBT. OBT qo Ovea Bau Tailevu. Okay. Bula vinaka Jerry Tuwai, bula karua. Vakanuinui vinaka, baci sema tiko mai na loma ni nomu lori se sa vakarorogo tiko mai vale ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua. Vakanuinui vinaka tu yani. Vakatale kina vei ira na wekada era tu tale ga mai na taudaku kei Viti. Qori. Era dau sema mai na mona livaliva na VTFM Facebook Live, era dau vakarorogo mai na Dredre Ga Mo Cegu. Na vanua levu cava ga mai vanua tani o tu mai kina qori, mai Samoa, mai Toga, mai Niusiladi, mai Australia, Amerika, Canada, England, Colombia, vakanuinui vinaka tu yani. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena veiyakavi kece sara ena Dredre Ga Mo Cegu. Ni rogoca na Colombia, vakasamataka sara e dua na marama o Masilino, tinai Yare mai na koro. Io. Dau o koya ni dau, sa dau taleitaka na yaloyalo, e. Ena veigauna kece lako mai vaqo na ka ni na vaka me dau bera na yaloyalo, dau on mai vaqo na ka ni Universal. Io, io, io. Universal. Ko na vuki ga vaqo, e, yaloyalo ka sa sarava oi. Oi, se bera tiko ni saravi na yaloyalo. E se bera tiko ni saravi, na ka ya e normal na vei, so na vei, na veiyaloyalo kece, Universal. Io. Ai, yaloyalo qo veisautaka, sa sarava oti. Sega ni kila tiko qo ni vaka tiko me add na ka. Io, vaka me add. Dau vaka me liu mai ni bera ni qai laurai dina na yaca ni yaloyalo dina. Koya qai raica ga dua na yaloyalo Universal, sa kila, sa sarava oti. Ei, veisautaka, ka qori sa sarava oti. Vinaka vakalevu turaga kei na marama. Da na qai tomana tiko na noda veidredrevaki ena yakavi vinaka nikua me yacova yani na 7 na kaloko na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers.